Shea Panga. Se llama Shea, es amortigua el cuerpo como anestesia. Entonces nosotros utilizamos bastante zumo de esta hoja cuando tienen dolores musculares para hacer masaje o a veces vienen fracturas. También es muy bueno esto para primero calmar el dolor. Cuando ya está amortiguado se saca, crack, se pone en el puesto.